Nyob zoo ib tsoom mloog sawv daws, hnub no los peb sib cog soj qab taug lw mus mloog Ci Nra thiab Yeej Huam nkawd zaj me neej neeg seb nkawd yuav muab tham zoo li cas pub rau peb tau mloog ib pliag ntsis rau saum toj no na. Zaj no kuj yog tuaj ntawm ib tug muam tuaj thiab, nws tseem tsis tau yog ib tug niam tsev na, nws tseem yog ib tug nkauj xwb nyob xwb, tseem tsis tau muaj lub neej los yog tseem tsis tau muaj tab muaj zag. Nws hais tias li cas los puam chawj tseem ceeb thiab tshwj xeeb ces thov kom Ci Nra cov phooj ywg sib paub sawv daws tau hnov Ci Nra zaj neej neeg no lawm no los ho zam lub txim pub rau Ci Nra thiab. Es lub niag neej tu siab, lub niag neej yav ntuj qub qab mob siab ntawd ces hnub no Ci Nra yuav txaus siab muab tham rau peb sawv daws tau mloog no na. Es yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog nej leej twg ho paub Ci Nra thiab yog Ci Nra cov phooj ywg no ces nej hnov no ho zam lub txim pub rau nws thiab na, nws twb tau thov li ntawd lawm thiab nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab no. Ci Nra hais tias puag thaum Ci Nra nyuam qhuav loj tiav kiag ib tug hluas nkauj ntawd, ces Ci Nra yog ib tug ntxhais hlob nyob rau hauv Ci Nra lawv lub neej. Yog yuav muab hais rau cov nus ces yeej muaj cov hlob uas Ci Nra thiab twb yuav nyab lawm no na. Ho yog yuav muab hais rau cov ntxhais los yog cov muam no ces Ci Nra yog tus hlob, thiab kuj muaj cov niam hluas yau yau nyob rau tom qab thiab. Tab sis cov niam hluas no no ces ho tseem me me cuag li Ci Nra ib leeg thiaj li yog tus ntxhais hlob thiab loj nyob rau ntawm uas lawv cov muam no na. Ces nyob rau lub caij lub nyoog thaum Ci Nra tab tom tiav kiag ib tug hluas nkauj ntawd, ces tseem muaj ib co hluas tuaj tom ib lub zos ntawm Ci Nra lawv lub zos ntawd mus rau puag tod. Yog koj mus ko taw ntshe yuav cheeb tsam ze li ntawm 30 nas this ntawd mas yog koj rau rau siab, vim rau qhov tom Ci Nra lawv lub zos no mus rau lub zos puag tod ces kev ib lub kwj ha loj heev, ces yuav tsum tau mus hla lub kwj ha ntab rau sab tid mas mam li mus txog rau lub zos tid. Ces nyob rau xyoo ntawd tseem muaj ib co tub hluas Hmoob tuaj tom lub zos tod tuaj nyob ntawm uas Ci Nra lawv lub zos na. Cov tub hluas ntawd lub hom phiaj ces kuj yog hais tias tuaj pab lawv ib tug txiv ntxawm nyob ntawm Ci Nra lawv lub zos ntawd luaj cov niag nroj pob kws tag no na. Thiab ib qho ntxiv ces yuav tuaj nyob ntawd tus txiv ntxawm ntawd thiab tuaj tham hluas nkauj. Nruab hnub ces mus pab tus txiv ntxawm ntawd ua teb ib hnub ib tsam rov qab los noj hmo tag ces cia li tham hluas nkauj nyob rau hauv Ci Nra lawv lub zos no na. Lawv kuj yog hais tias tuaj coob li ob peb leeg thiab ces nyob rau lub caij no cov tub hluas ntawd lawv thiaj li tuaj tham hluas nkauj nyob rau hauv Ci Nra lawv lub zos. Ces kuj yog hais tias Ci Nra nyuam qhuav tiav hluas nkauj xwb, hluas nraug muaj coob muaj ntau yeej tuaj tham tus tshiab tus qub sib ntxuam pes daws zoo li ntawd. Tab sis nyob li ntawm uas tuaj pab lawv tus txiv ntxawm uas luaj lawv cov nroj pob kws ntawd ces muaj ib tug tub hluas muaj lub npe hu li Yeej Huam no. Nyob li ntawm Yeej Huam tus kheej thiab Yeej Huam tus neeg ces Ci Nra yeej tsis nyiam no na, Ci Nra hais. Yeej muaj cov hluas nraug zoo dua thiab Ci Nra nyiam dua lawm, tiam sis zoo li cov hluas nraug ntawd lawv tuaj los lawv tsuas yog tuaj ib hmos los yog tias tuaj ib zaug xwb ces lawv tsis tuaj thiab lawv rov qab mus tsev lawm. Ho nyob li ntawm Ci Nra tus hluas nraug hu li Yeej Huam no no ces nws tuaj pheej tuaj tas li. Txawm hais tias hmo no nws tuaj es Ci Nra nrog lwm tus nyob lawm no los nws nyob nyob txaus ib chim nws mus tsev lawm. Lwm hmo nws mam rov qab tuaj dua. Ces nyob rau tej hmo uas ho tsis muaj cov hluas nraug tshiab tuaj lawm no ces Yeej Huam mam li tau tham Ci Nra, thiab Yeej Huam tuaj tas li lawm ces Ci Nra pom dheev xwb los Ci Nra yeej paub hais tias yog Yeej Huam lawm no na. Ces kuj yog Yeej Huam muaj lub siab dawb paug yuav tham Ci Nra thiab muaj lub siab ntev txaus siab yuav los ua Ci Nra tus maum khub los yog phooj ywg zoo ua tus hlub zoo no na. Ces pheej ua thiab ua li ntawd ces ua rau Ci Nra cia li tsis muaj hluas nraug, ho Yeej Huam los pheej tuaj tas li. Nyob rau lub sij hawm no Ci Nra cia li nyiam Yeej Huam na, nkawd thiaj li sib tham ua nkauj ua nraug nyob rau lub sij hawm thaum ntawd. Ces nkawd twb sib tham thiab sib tham ntev ntshe yuav ze li cheeb tsam ntawm ib tog xyoo ntau dua ntawd lawm no na. Ces thaum no xyov tes yog Muaj hmoo los xyov tes yog hmoov phem na, ces Ci Nra cia li xeeb uas Yeej Huam ib tug me nyuam no na, tab sis kuj tsis paub hais tias yog me nyuam tub los yog me nyuam ntxhais li. Tab mas yeej paub zoo lawm hais tias xeeb Yeej Huam ib tug me nyuam lawm no. Ces nyob rau lub sij hawm no Ci Nra tsis paub yuav ua li cas lawm. Ci Nra mam li qhia rau nws niam hais tias nws tau tham ib tug hluas nraug muaj lub npe hu li Yeej Huam nyob rau lub zos ib nyuag tom ntej tod. Es nws tus hluas nraug ces nws pib tham puag thaum uas muaj ib pab tub hluas Hmoob coob coob tuaj nyob pem tus txiv ntxawm pem lawv lub tsev. Tab sis nyob ntawm uas tus txiv ntxawm ntawd no ces yog Yeej Huam lawv tus txiv ntxawm xwb os. Tab sis Ci Nra lawv nyob ua zej ua zos ces Ci Nra lam muab Yeej Huam lawv tus txiv ntxawm ntawd zeem ua txiv ntxawm thiab xwb no na. Ces mam qhia rau Ci Nra niam hais tias Ci Nra tham ib tug tub hluas Hmoob cov tuaj nyob rau pem tus txiv ntxawm pem lub tsev nyob rau lub caij puag thaum lawv tuaj pab tus txiv ntxawm ua teb ntawd, muaj lub npe hu li Yeej Huam no. Es nkawd sib tham ntshe twb yuav ze li ntawm ib tog xyoo ntau no lawm. Ces hnub no Ci Nra xeeb Yeej Huam ib tug me nyuam lawm, es seb Ci Nra niam yuav hais li cas. Ces nyob rau lub sij hawm no Ci Nra niam thiaj li tau nug hais tias, Yeej Huam, es puas yog tus Yeej Huam nyob rau puag tom lub zos tod es lub tsev nyob rau qhov no, nws niam nws txiv yog tus no? Thiaj li tau nug Ci Nra li no na. Nyob rau lub sij hawm thaum uas Ci Nra qhia li no rau Ci Nra niam tag es Ci Nra niam ho rov qab nug Ci Nra li no ces Ci Nra mam li hais tias yog, yog tus Yeej Huam ntawd. Vim rau qhov hais tias tub Yeej Huam yog ib tug neeg uas txom txom nyem cuag li, niam txiv los yeej txom txom nyem tas zog. Muaj tej lub zoo sij hawm ces nws niam thiab nws txiv kuj tuaj ua zog nyob rau tom Ci Nra lawv lub zos tom no. Ces leej twg los yeej paub Yeej Huam niam thiab txiv, twb yeej paub Yeej Huam zoo. Ces thaum Ci Nra qhia kiag rau Ci Nra niam hais tias yog tus Yeej Huam uas koj hais ko ces yog kuv tus hluas nraug. Ces nyob kiag rau lub sij hawm no ces Ci Nra niam cia li ua lub ntsej muag dub txig thiab zoo nkaus me ntsis npau taws rau Ci Nra hais tias, Me ntxhais, hluas nraug pem toj nram hav muaj coob muaj ntau, cas koj tsis tham? Es koj yuav mus tham Yeej Huam lawv, Yeej Huam lawv txom txom nyem cuag li. Es koj mus yuav lawv koj lub neej puas yuav zoo thiab? Tsam ib ntsis Yeej Huam nws ua tsis tau txiv, ces neb lub neej yuav txom nyem zoo li Yeej Huam niam thiab txiv. Ces thaum no koj niam thiab koj txiv wb yuav pab tsis tau koj. Nyob rau lub sij hawm no, Ci Nra niam kuj hais tau ntau yam rau Ci Nra thiab, ua rau Ci Nra quaj quaj tas zog, vim rau qhov tsis muaj txoj hau kev xaiv lawm. Ci Nra xeeb Yeej Huam ib tug me nyuam, los zoo li Ci Nra niam yeej tsis pom zoo kom Yeej Huam tuaj coj Ci Nra mus nrog Yeej Huam nyob li. Ces twb yog nyob tau ntev rau tom qab no tus me nyuam twb loj thiab Ci Nra txiv los twb paub lawm no na. Ces tus muam Ci Nra no nws hais tias nyob nyob muaj ib hnub, ces nws niam thiab nws txiv cia li hais rau nws hais tias, Me ntxhais, ntshe wb yuav tsis kam koj yuav uas Yeej Huam, vim rau qhov Yeej Huam yog ib tug tub txom txom nyem cuag li. Yog koj yuav nws, tsam neb lub neej yuav txom txom nyem zoo li ntawd, lub neej tsis sawv tuaj na. Es koj tsob tu siab rau koj niam thiab koj txiv wb na. Yog hais txog ntawm koj tus me nyuam ces cia wb mam nqis tes, es peb mam li nrhiav tshuaj ntaus tus me nyuam pov tseg, vim rau qhov hais tias niaj hnub tam sim no tus me nyuam los tseem me thiab. Es wb muab ntaus tag lawm no ces koj tsis tsob tham Yeej Huam lawm na. Yeej Huam tuaj no los koj tsob nrog Yeej Huam nyob lawm, es koj niam wb tsis pub koj yuav Yeej Huam na, Yeej Huam lawv txom txom nyem. Ces nyob rau lub sij hawm no kuj ua rau Ci Nra txoj hau kev tws tag, Ci Nra ces hais tsis tau ib lo lus li cas, tsuas yog hais tias quaj tas zog nrho xwb. Ho nyob li ntawm Yeej Huam ces nws paub hais tias Ci Nra muaj nws ib tug me nyuam lawm, ces nws haj yam hlub Ci Nra tshaj qub thiab yuav tuaj txhua txhua hmo tuaj nrog Ci Nra nyob. Nyob rau tej hmo Yeej Huam tuaj, Yeej Huam mus nram teb ho los tau tug puav kab tsib los yog quav ntsuas, los kuj tsis yog hais tias mus tua tau tug puav nas los yog ntov laib lub puav paj tsawb, Ces Ywj nqa tuaj ua kev zoo siab rau Ci Nra thiab. Thaum tuaj txog ntua ces Ywj nug Ci Nra hais tias Ci Nra puas tau noj mov thiab puas tau da dej. Nyob ntawm uas Ci Nra lawv qab sib taug kiag ces Ci Nra niam thiab txiv lawv yeej mus khawb lawm ib lub niag pas dej nyob rau ntawd kiag thiab. Ces nws yeej nug kiag yog Ci Nra tsis tau da dej los yog tsis tau noj hmo ces nws mam li nug seb Ci Nra yuav noj dab tsi mam li nrhiav rau Ci Nra noj, los yog tsis tau da dej ces nws mam li tuaj daus dej thiab rhaub me dej sov so rau Ci Nra da, da tag ces nkawd mam ob leeg nyob. Nyob nyob ib chim lig thiab nyob txaus lawm no ces nws mam rov qab los mus tsev. Ces thaum no nkawd twb muaj txoj kev hlub zoo npaum li no lawm, thiab Ci Nra los paub lawm hais tias Yeej Huam yog ib tug tub txom txom nyem tab mas lub siab zoo zoo cuag li, kuj yog hais tias hlub Ci Nra kawg nkaus. Tiam sis ib qho Ci Nra tsis tshua ntseeg pes tsawg ces yog lawv lub neej me ntsis txom nyem es tsis paub hais tias lub neej yav tom ntej ne es puas yuav txom nyem zoo li Yeej Huam niam thiab Yeej Huam txiv lawm no na. Ces nyob li Ci Nra thiab Yeej Huam nkawd tus me nyuam nyob rau zaum no ces Ci Nra niam thiab txiv txiav txim siab hlo muab ntaus kiag pov tseg lawm na. Dua hais tias yeej tsis hais Yeej Huam ib los li. Ces nyob nyob muaj ib hmo Yeej Huam tuaj txog ces Ci Nra quaj quaj rau Yeej Huam thiab Ci Nra hais rau Yeej Huam hais tias, Yeej Huam, koj tsis paub os, kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis pub wb sib yuav. Es kuv hais rau koj es koj tsob xav li cas thiab tsob tu siab na. Ces Yeej Huam mam li teb rau Ci Nra hais tias, Ci Nra, muaj dab tsi los koj kuj hais rau kuv, es koj qhia kuv seb kuv puas yuav pab tau koj los yog seb wb yuav ua li cas ces koj qhia kuv, es kuv mam tsis tu siab rau koj, kuv mam li mloog zoo zoo. Ces thaum no Ci Nra mam hais rau Yeej Huam hais tias, Yeej Huam, xyov tes yog tim wb daim ntawv niam txiv los yog dab tsi, kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis pub wb sib yuav na. Tam sim no kuv twb muaj koj ib tug me nyuam lawm los kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb nrog kuv tham tag lawm, nkawd hais tias li cas los puas chawj es cia nkawd nrhiav tshuaj thiab muab tus me nyuam no ntaus tawm pov tseg. Es thaum ntaus tag lawm ces kom kuv tsob tham koj thiab koj tuaj los kuv tsob nrog koj nyob, thiab ntshe nkawd yuav kav kuv nruj thiab zoo heev, wb yuav tsis tau sib ntsib ntxiv lawm os Yeej Huam. Ces nyob rau lub sij hawm no Yeej Huam los txom txom nyem tiag thiab yeej ua tsis tau li cas. Ces Yeej Huam lub kua muag cia li poob nthav thiab nrog rau Ci Nra nkawd ob leeg cia li sib qawg quaj nyob rau lub sij hawm ntawd. Yuav hais txog ntawm Yeej Huam ces Yeej Huam yeej txom nyem tas zog nrho li, yeej tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav los pab tau nkawd txoj kev hlub li. Ntsia saud ces ntuj xwb, ntsia hauv ces av xwb, ntsia nram tej ces tsuas pom xyoob ntoo nroj tsuag. Es twb tsis muaj ib yam dab tsi tseem ceeb nyob rau tom yus tsev kom yuav muaj peev xwm hais tias li cas los puas chawj es cia coj kiag Ci Nra mus nrog Yeej Huam nyob, es tseem yuav muaj plaub daj plaub dub dab tsi los mam li tiv thaiv rau tom qab, vim Yeej Huam yeej paub zoo hais tias hais txog txoj kev hlub ces Yeej Huam yeej muab tau rau Ci Nra, ho hais txog lwm yam dhau ntawm txoj kev hlub lawm ces Yeej Huam yeej tsis muaj li. Thiab Ci Nra niam thiab Ci Nra txiv lawv yog ib co neeg muaj txiag nplua nuj thiab ua neej nyob khov kho, ces yog Yeej Huam yuav Ci Nra ces xyov tes yuav zoo li cas tsis paub li. Yeej Huam thiaj kawg nkaus kev ua tsis tau zaj twg ces yeej nyob ntsia thiab nyob laug raws lub caij lub nyoog. Ces thaum kawg nkaus no ces Ci Nra hais rau Yeej Huam hais tias, koj mus tsev na, koj mus tsev koj tsob tuaj lawm os. Es kuv niam thiab kuv txiv nkawd npaj twb yuav ntaus kuv tus me nyuam lawm, ces teem caij nyoog npaum no hnub npaum no hmo es koj mam rov qab tuaj saib kuv, thiab wb nyiag sib ntsib lawm xwb, wb yuav tsis tau sib ntsib zoo li no lawm. Es koj tsob txhawj kuv na, yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd txaus siab ua lawm ces tej zaum yuav tsis muaj teeb meem dab tsi. Es koj mloog li kuv hais os, es seb wb puas tau sib ntsib ntxiv. Ces Yeej Huam tu tu siab tag zog nrho, Yeej Huam ua tsis tau tes li cas, ces Yeej Huam ua ib siab rov qab los tsev lawm na nyob rau lub sij hawm ntawd. Ces Yeej Huam los nyob nram tsev no tau ob peb hnub thiab tus hluas nkauj ho muab tus me nyuam ntaus tag raws li lub caij lub nyoog uas Ci Nra teem tseg rau Yeej Huam, ces mam rov qab pom Yeej Huam tuaj na. Tiam sis nyob li ntawm yawm txiv ces tsis luaj twg, tab mas niam tais ces zov rawv Ci Nra, yeej tsis pub Ci Nra mus qhov twg li. Txawm hais tias noj hmo tag yuav pw los yeej tseev kom Ci Nra pw ces niam tais mam pw xwb, vim nkawd tsis xav kom uas nkawd tus Ci Nra ntawd rov qab mus ntsib tau Yeej Huam lawm no na. Nyob rau lub sij hawm no Yeej Huam yeej tuaj ntau hmo thiab yeej ntsib tsis tau Ci Nra li, ces muaj ib hmo Yeej Huam thiaj li tos tau zoo lub sij hawm zog, Yeej Huam thiaj li nkag kiag los nrog Ci Nra nyob ib pliag ntsis ntawm lawv qab sib taug. Ces niam tais thiaj li tuaj pom kiag na, ces niam tais thiaj li hais rau Yeej Huam hais tias, Me tub Yeej Huam, es koj tsob tuaj tham wb tus ntxhais los na? Koj tuaj tham los wb tsis pub yuav koj, es seb Ci Nra puas tau qhia koj. Yog Ci Nra qhia lawm no los kuj kav liam, ho tsis tau qhia no los kuv mam li qhia meej meej thiab tseeb tseeb rau koj. Ces thaum no Yeej Huam tsis paub hais li cas ces Yeej Huam thiaj li teb rau Ci Nra niam hais tias, Es seb muaj dab tsi ces koj tseem qhia rau kuv xyov tes Ci Nra ho puas tau qhia thiab los tsis tau qhia. Ces nyob rau lub sij hawm no na Ci Nra hais, Ci Nra los nyob ntawd thiab Yeej Huam los nyob ntawd, Ci Nra niam los nyob ntawd thiab. Ces Ci Nra niam cia li hais li no rau Yeej Huam hais tias, Yeej Huam, koj puas paub hais tias Ci Nra neb ua nkauj ua nraug es wb ob tug laus tsis paub, es tom qab wb paub hais tias neb yog nkauj nraug lawm es neb txom txom nyem es koj tsob tuaj tham kuv tus me ntxhais lawm na. Koj tuaj tham tham es nws twb xeeb ib tug me nyuam lawm, tab mas wb muab ntaus pov tseg lawm, es wb tsis pub yuav koj, txawm koj yuav tuaj npaum cas los tsis pub na. Muaj koj tus me nyuam tsim nyog tiag peb twb tseem tuaj hais kom nej tuaj coj peb tus ntxhais los yog nej tsis coj tseem kom nej kho peb. Tiam sis hnub no peb tsis txaus siab rau koj yuav ces peb xum muab nws ntaus pov tseg es koj tsob tuaj lawm os na. Ces Ci Nra niam hais tsuag tsuag ob peb nyuag lo no tag nrho, ces Ci Nra niam cia li muab tau ib qho nyiaj thiab ib txog xov liab cev rau Yeej Huam no na. Ci Nra hais li ntawd. Tiam sis mas kuv kuj tsis tau paub hais tias txoj xov liab ntawd ne muab los vim dab tsi no na. Tab mas tus muam Ci Nra nws hais li ntawd, ces cia li muab rau Yeej Huam ces cev Yeej Huam kom Yeej Huam tsis txhob tuaj ib zaug ntxiv lawm. Txawm nws yuav tuaj los yeej tsis pub Ci Nra tuaj ntsib nws lawm. Yog hais tias nws hlub Ci Nra tiag no ces kom txhob tuaj ib zaug ntxiv lawm, ho nws pheej tuaj ces nkawd yuav muab Ci Nra xa mus zov nyuj rau pem toj siab no na. Ces Yeej Huam quaj quaj thiab tu tu siab tas zog nrho. Yeej paub zoo lawm hais tias Yeej Huam txom txom nyem cuag li no los niam tais yeej cem tawv ntsoov Yeej Huam lub neej txom nyem thiab cem qhov niag uas Yeej Huam tsis muaj noj tsis muaj haus, yeej tsis pub Yeej Huam yuav Ci Nra li. Ces Yeej Huam tu siab tas zog nrho. Ces nyob rau hmo ntawd lawv sib tham me ntsis li ntawd xwb ces Ci Nra niam cia li rub kiag Ci Nra mus rau hauv tsev. Nyob rau lub sij hawm no Yeej Huam ho ib ke quaj thiab ib ke thov niam tais thiab ib ke ho rub Ci Nra tes hais tias li cas los puam chawj, txawm hais tias nkawd tsis pom zoo tag npaum ntawd lawm no los thov nkawd txhob muab Ci Nra xa mus zov nyuj puag pem toj siab, es Yeej Huam mam li tsis tuaj ntxiv lawm, thiab thov tseg Yeej Huam hais ob peb lo lus rau Ci Nra tso es Yeej Huam mam rov qab. Ces thaum no niam tais thiaj li hais tias yog li ntawd koj muaj dab tsi yuav hais ces tseem hais tsuag tsuag es kuv yuav coj kuv tus ntxhais mus pw. Thaum no tus muam Ci Nra nws hais tias nws los quaj, ho Yeej Huam los quaj, nkawd ob leeg quaj no na, tab mas niam tais mas yeej tib tug ntsej muag dub nciab cem nkawd tas zog xwb no. Ces Yeej Huam thiaj li hais li no rau Ci Nra hais tias, Ci Nra, koj niam thiab koj txiv nkawd tsis kam koj thiab kuv wb los sib tham lawm ces koj mloog mloog nkawd lus na, es kuv mus ces tej zaum kuv yuav tsis tuaj lawm os, vim rau qhov kuv tuaj los ntshe koj niam nkawd yuav cem cem koj thiab tsam ib ntsis koj niam nkawd yuav muab koj xa mus zov nyuj puag pem toj siab ib leeg xwb ces koj tsis tau luag. Es muaj dab tsi no los txhob ua siab deb thiab ho tuaj hais kuv thiab, los yog xav tau kev pab dab tsi ces ho tuaj yaum kuv thiab, es kuv mus ces kuv tsis tuaj lawm os na. Nyob rau lub sij hawm no Yeej Huam quaj quaj tas zog ces Yeej Huam twb hais tsis tau ib lo lus dab tsi, Yeej Huam tsuas hais tau npaum li no xwb. Ces Yeej Huam cia li nyob nraum zoov ho kuv niam cia li muab kuv rub ces wb cia li mus hauv tsev lawm na. Ces txog hauv ces kuv txiv tseem zaum tib pob tim uas ib sab ntug cub tab tom phua phua ncau thiab ces kuv niam cia li muab kuv ntiag dab ntiag tuag ntsaws rau hauv txaj tsis pub kuv quaj li. Ces kuv los ntshai ntshai kuv txiv cuag li thiab ces kuv yeej tsis kam quaj ib los nrov li na. Ces nyob nyob tau ob peb hnub tom qab uas kuv twb muaj zog dua qub lawm thiab zoo nkaus uas kuv lub cev twb rov qab zoo li qub lawm no na. Tus muam Ci Nra nws hais li no. Ces thaum no Ci Nra nco nco Yeej Huam tas zog ua li cas los pheej nco ua luaj. Yuav rov qab mus nram tej me kev uas nkawd tuaj mus ua teb los pom tej me kev, pom tej me hauv paus xyoob hauv paus ntoo nkawd los so, los yog hais tias pom tej nroj tsuag thaum nkawd mus es me ntsis fab Yeej Huam txiav los nco Yeej Huam tas zog. Ho yuav mus ntov tsawb los yog de zaub npua mus txog tom tej chaw tod los zoo li yeej yuav pom Yeej Huam txog tes li. Ces thaum no Ci Nra nco Yeej Huam heev lawm lauj. Muaj ib hnub na, Ci Nra thiaj li nyiag kev tuaj mus rau puag tom Yeej Huam lawv lub zos. Nyob tom Yeej Huam lawv tsev no ces Yeej Huam yeej muaj ob tug muam thiab ib tug muam hlob ces yeej loj ib yam nkaus li Ci Nra thiab. Ho Ci Nra thiab tus muam hlob ntawd no ces yeej sib paub thiab no. Niag lam nyob zos me ntsis sib deb li ntawd xwb ho niag yeej mus mus los los ces yeej sib paub zoo thiab no na. Ci Nra yeej paub hais tias tus ntawd yog Yeej Huam tus muam, Yeej Huam tus muam los yeej paub hais tias Ci Nra yog Yeej Huam tus hluas nkauj no na. Ces Ci Nra nco Yeej Huam heev na, ces hnub ntawd Ci Nra thiaj li mus kev ko taw tuaj puag tom Ci Nra lawv lub zos tuaj mus txog rau puag tom Yeej Huam lawv lub zos. Ces nyob kiag rau lub sij hawm thaum Ci Nra tuaj txog ntua ntawm uas Yeej Huam lawv lub tsev, ces Ci Nra yeej nco nco Yeej Huam, yeej xav tsa suab quaj xwb los zoo nkaus li tsis tshua khwm pes tsawg. Ces Ci Nra ntsia kiag rau nram uas qab sib taug ces tseem pom Yeej Huam ib lub ris khuam rau nrad, uas yog muab ntxhua tas muab ziab rau nrad. Ces Ci Nra twb zoo zoo siab hais tias, Ob, zaum no tej zaum Yeej Huam tseem nyob hauv tsev, ces nco tag npaum no ces cia kuv mus kom pom nws ib muag thiab mus nrog nws tham ib chim kom zoo siab tso, es mam rov qab los mus tsev no na. Ces nyob kiag rau lub sij hawm thaum nws tuaj ze kiag ntawm lawv qab sib taug thiab mus txog ntua rau tom qhov rooj tag, ces tsis pom leej twg, pom uas Yeej Huam tus muam na tab tom zaum ua ua paj ntaub ntawm qhov rooj tag, ces thiaj li hais rau uas Ci Nra hais tias, Ci Nra, koj tuaj los? Ces Ci Nra kuj teb rau nws tias, Aw, kuv tuaj, es Yeej Huam puas nyob hauv tsev lawm ne? Ces nws tus muam mam li teb rau Ci Nra tias, Ob, Yeej Huam tsis nyob lawm a, tab sis koj tuaj lawm ces zaum nrog kuv tham ib pliag ntawm no. Ces nws tus muam thiaj li muab lub tog rau uas Ci Nra zaum no na. Ces tus muam nyob sab hauv tsev ntawm lub qhov rooj tag, ho Ci Nra zaum sab nraum zoov, sab nraum qhov rooj tag sab nraum no. Nkawd sib tham tsuag tsuag ob peb nyuag lo ntawd tag nrho xwb ces Yeej Huam tus muam cia li cev tau ib daim ntawv rau uas Ci Nra hais tias, Ci Nra, koj noog uas kuv tus nus Yeej Huam tab sis kuv tus nus Yeej Huam tsis nyob lawm os. Nws twb npaj khoom thiab nws twb tawm mus ua hauj lwm puag nram nroog ob peb hnub i lawm, es nws sau tau tsab ntawv no rau kuv, es hais tias yog koj tsis tuaj los puam chawj los yog hais tias kuv ho tuaj ncaj rau tom nej no ces nqa tsab ntawv no rau koj, es rau koj tau nyeem seb nws hais dab tsi rau hauv. Kuv twb tsis tau saib thiab ces nws tsuas muab tau daim ntawv no tso tseg rau kuv es yog hnub twg kuv ntsib koj no ces kom kuv muab rau koj no. Ces hnub no ho zoo sij hawm thiab es koj ho tuaj ces kuv muab rau koj es koj mam saib seb nws hais dab tsi hauv. Ces nyob rau lub sij hawm no Ci Nra yeej tsis ntseeg li, Ci Nra hais tias tej zaum yog Yeej Huam lam dag xwb, es lam hais li ntawd rau tus muam xwb, es lub ris ziab nrad ntsia twb yog uas Yeej Huam lub, Yeej Huam yeej tseem nyob hauv tsev xwb. Ces Ci Nra thiaj rov qab hais rau Yeej Huam tus muam hais tias, Kuv yeej paub lawm hais tias kuv niam cem cem Yeej Huam, Yeej Huam tu tu siab rau kuv. Thov koj ho pab mus hais Yeej Huam seb Yeej Huam puas kam tawm nrog kuv nyob ib pliag ntsis nraum no. Ces nws tus muam mas rov qab teb hais tias, Ci Nra, kuv hais tiag tiag ho, es kuv tus me nus Yeej Huam tsis nyob lawm os, nws twb mus ua hauj lwm puag nram nroog lawm. Ces thaum no Ci Nra mam li hais tias, Koj hais tias nws mus ua hauj lwm puag nram nroog lawm, tab sis cas nws lub ris tseem ntxhua ziab ntawm tus nqaj ntawd? Ces thaum no Yeej Huam tus muam mam rov qab teb rau uas Ci Nra hais tias, Ob, lub ris ntawd yog uas nws tus kwv lub xwb os. Nws mus tiag tiag lawm ho, nws mus puag nram nroog mus nrhiav hauj lwm ua lawm. Ces nyob li ntawm uas Yeej Huam ces yeej muaj ib tug kwv loj ib yam nkaus Yeej Huam thiab no na. Thaum no Ci Nra mam saib zoo zoo lub ris nrad no cas ub zoo nkaus tsis tshua khwm li Yeej Huam lub thiab. Thaum hnov dheev hais tias yog nws tus kwv lub xwb ces ua rau Ci Nra poob siab nthav ces Ci Nra mam li xav kiag hais tias, Ub, tej zaum ntshe yog tiag tiag pob, nws tsis nyob tiag tiag lawm os. Es yog li cia sim nthuav daim ntawv no coj los nyeem seb nws hais dab tsi rau hauv. Ces Ci Nra thiaj li muab nthuav tsuag tsuag na. Ci Nra muab nthuav kiag tau daim ntawv coj los nyeem ces Yeej Huam sau tau ob peb lo lus tseg zoo li no rau hauv xwb. Yeej Huam sau hais tias, Nyob zoo os Ci Nra, koj puas paub hais tias kuv tsis muaj koj lawm ces lub ntiaj teb no twb tsis xis rau kuv nyob li lawm, es koj niam thiab koj txiv nkawd yuav cem wb tag npaum li ntawd. Koj twb xeeb ib tug me nyuam hais tias yog kuv li no los nkawd siab phem tag npaum li ntawd, nkawd muab ntaus kiag pov tseg. Es ua ib siab os nawb, koj tsis txhob nco kuv lawm os, tsis txhob nrhiav kuv lawm, tsis txhob nco lub niag neej tsaus ntuj nawb. Es suav txij li hnub no rau yav tom ntej, koj pom leej twg zoo los koj kav tsij tham mus, es muaj Hmoob tuaj nrog koj nyob los kav tsij nrog lawv hais lus seb koj niam thiab koj txiv ho puas nyiam lawv los ua koj niam thiab koj txiv nkawd tus me vauv. Es thiab ho hais rau koj niam thiab koj txiv nkawd hais tias kom nkawd tsis txhob ntshai ntshai, tsam ib ntsis ces kuv ho yuav tuag ua dab los hem hem koj, es nkawd ho yuav tau ua neeb ua yaig thaiv koj thiab ua neeb ua yaig kho koj. Thiab thaum koj tau txais kuv tsab ntawv no lawm ces kuv twb tsis nyob lawm os na, kuv twb mus ua hauj lwm puag nram nroog seb kuv lub neej ho puas yuav zoo, es kom kuv ho tsob txaj txaj muag es kuv mam rov qab los saib koj. Es yog hais tias hnub twg kuv rov qab los kuv ho muaj nyiaj lawm koj tseem nyob tos kuv, ces kuv mam li coj koj los nrog kuv nyob thiab kuv mam li yuav koj los nrog kuv nyob, es tsis pub kom koj niam thiab koj txiv lawv saib tsis taus kuv zoo li no lawm os. Hauv tsab ntawv ces nws tsuas sau muaj npaum li no xwb. Ces ub, nyob rau lub sij hawm no tus muam Ci Nra nws hais tias nws muab nyeem tag ces ua rau nws haj yam tu siab thiab haj yam nco Yeej Huam. Es xyov Yeej Huam cia li hais li ntawd xwb, es Yeej Huam twb tsis hlub thiab tsis nco nws kiag es Yeej Huam thiaj li khiav mus lawm los xyov tes yog mob Yeej Huam lub siab dhau lawm es Yeej Huam thiaj li khiav mus puag nram nroog mus ua hauj lwm lawm. Nyob li ntawm tus muam Ci Nra ces yeej tsis paub hais tias xyov Yeej Huam puas yuav hlub nws tiag ces ho sau ib co ntawv zoo li ntawd thiab hais li ntawd tseg no na. Ces nws quaj quaj thiab nco nco Yeej Huam cuag li ces mam li ntsia ntsia ntawm uas lawv qab sib taug kiag, es cov tw nruab mus kawg saud thiab cov niag uas nqeeb vos saud los, ces lawv pav lawv ib niag nqaj khuam khaub ncaws ntawd, mam li ntsia ntsia no cas Yeej Huam ib lub niag tsho khuam rau ntawd. Lub tsho ntawd ces yog ib lub tsho ua teb xwb, ces Yeej Huam yeej tau hnav tuaj mus pab Ci Nra ua liaj ua teb nyob rau tom Ci Nra lawv tsev lawm na. Ces Ci Nra quaj quaj cuag li, ces nco nco Yeej Huam tag npaum li thiab, ces cia li mus muab uas Yeej Huam lub niag tsho ua teb ntawd coj los tuav thiab quaj quaj ib pliag ces hais rau uas Yeej Huam tus muam hais tias, Puas chawj, Yeej Huam tsis nyob lawm ces cia kuv rov qab mus tsev thiab, nej tsis xav li cas ces cia kuv nqa Yeej Huam lub tsho no mus na, es kuv nqa mus rau kuv tau saib. Ces tus muam los yeej quaj quaj tas zog thiab muab tsis tau dab tsi ces nws kuj hais tias, Kav liam os, lub niag tsho khaub khaub hlab xwb thiab tsho ua teb xwb, ces yog koj ho xav tau no los koj nqa koj mus es tsob tu siab os na, tseem tij laug Yeej Huam tsis nyob los twb tseem tshuav kuv thiab ces ho tuaj ua si kuv thiab tuaj cuag peb zos. Ces Ci Nra ces chim siab, Ci Nra twb tsis teb ces Ci Nra cia li ib ke quaj thiab ib ke los tsev lawm no na. Ces o, Ci Nra lam nqa lub niag tsho no coj los ntxhua nyob rau tej hnub zoo caij zoo nyoog los yog zoo hmo, ces Ci Nra tseem muab lub niag tsho no coj los puag pw thiab nco nco Yeej Huam tas zog. Es niaj hnub tam sim no los Ci Nra yeej tsis pom Yeej Huam li. Suav txij li hnub uas hais tias Yeej Huam tuaj mus nram nroog lawm ces txog peb caug los yog hais tias pem tsev muaj hauj lwm dab tsi los sawv daws puav leej los tag nrho, tiam sis yeej tsis pom Yeej Huam los li, thiab yeej tsis tau Yeej Huam tej chaw nyob hais tias Yeej Huam mus nyob qhov twg thiab niaj hnub tam sim no ne Yeej Huam ho puas tseem noj qab nyob zoo thiab nws puas tseem siv nws tus qub Facebook puag thaum ub nkawd tseem siv ua ke lawm no na. Nyob li ntawm Yeej Huam tus npawb xov tooj ces yeej hu tsis laib li puag thaum hnub uas Yeej Huam ncaim tuaj mus lawm. Ces qhov kawg nkaus no tus muam Ci Nra xav hais ib lo lus rau tus nus Yeej Huam paub hais tias Yog koj tsis nco Ci Nra lawm los puam chawj, ho yog koj nco txog Ci Nra no ces koj ho rov qab mus saib neb tus qub Facebook es Ci Nra twb rov qab muab los siv lawm. Ho hais txog ntawm Ci Nra tus npawb qub thiab lub xov tooj qub ces Ci Nra niam thiab txiv twb muab pov tseg lawm. Tab sis ntawm tus Facebook qub ces Ci Nra tseem niaj hnub siv zoo li qub. Yog Yeej Huam ho nco txog Ci Nra no ces rov qab mus sau ntawv rau tus Fev qub es sau ntawv rau Ci Nra. Tiam sis ib qho niag uas rov qab qees thiab kuv yeej tsis nkag siab li ces tus muam Ci Nra no mas kuv paub os, tiam sis mas tus hluas nraug Yeej Huam no ces kuv tsis paub li tias yog leej twg li. Tab mas tus muam Ci Nra no hais tias yog kuv cov phooj ywg xwb, es yog hais tias muab rau kuv tham ces tus nus Yeej Huam no yeej yuav tsum hnov xwb xwb li no na. Ces kuj tsis paub tias Yeej Huam yog leej twg. Kuv ho tsis muaj tus phooj ywg hu li Yeej Huam no, tab mas tus muam Ci Nra no mas kuv paub os. Ces nej leej twg yog Yeej Huam na, es tau hnov kuv zaj dab neeg no ces nco ntsoov rov qab mus nrhiav nej tus qub Facebook na, nej tus hluas nkauj rov qab tuaj nrhiav nej lawm os. Los xyov tes yog uas tus muam Ci Nra no nws lam dag lub npe Yeej Huam no xwb mas kuv kuj tsis paub qhov no. Tab mas kuv noog kawg los nws tsis qhia, nws tias yog kuv ib tug phooj ywg kiag ntag, kuv yeej paub nws, nws paub kuv. Ces nws thiaj li kom kuv tham, kuv tham ces Yeej Huam yeej yuav tsum hnov xwb xwb li no. Yog Yeej Huam uas mloog no na, thiab Yeej Huam mas yog ib tug uas txheeb ze kuv no na, txheeb ze kuv tus tham no no na. Tab mas kuv ho tsis paub hais tias Yeej Huam yog leej twg, vim kuv tsis muaj ib tug phooj ywg hu li Yeej Huam no no na. Ces kuj yog ib qho uas kev zais los yog tias ib qho uas txawv kawg rau kuv thiab na, zaj neej neeg no na. Ces kuv cov me phooj ywg na, nej leej twg uas yog Yeej Huam los yog tias nej leej twg tau muaj ib tug hluas nkauj es sib sib hlub tsis sib tau na, ces hnub no nej tsis mloog txog los kav liam os. Nej mloog txog no ces nco ntsoov rov qab mus nrhiav nej tej qub hluas nkauj tej Facebook seb yog tus twg na, ces ho hu tuaj qhia kuv hais tias koj yog kuv tus phooj ywg twg no. Ces sawv daws nyob zoo na, mam sib ntsib dua rau lwm zaj.